Sari kaham jotono jora YouTube o teisa live phaikha sarik jorani norok bai kok sana bagwi. So, besikhon kok saglak, 10 minute ba 20 minute ni hai chwng kok sanai norok bai, norok jora nugwi tongnai. Joto khapani takhuk tei bukhuk song, YouTube twi jeta live phaitai norok bai kok satai, eba khe ba jeswk mansa norok bai chaitugwi tongo, update rok rwnani bagwi norok bai kok sana bagwi. So, sabo sabo live o tong, aboni se naharwi tongo, eba khe ba YouTube twi sabo sabo live phai. Karon already saklai rijak norokno ang live o phainai hwnwi sarik jorao. So, jeta ang corona no twiwi norok bai kok salainai, jeta chini overall India o jeta lockdown tongmani, o lockdown bo jeta next May jora, May ni 3 tarik jora bo bari rwi rijak kha, norok jotono sai mano. Hingkhe bahai obostha tabuk chini overall India o, Tripura o, eba khe ba overall hayung gwnangwi abo kisa norokno update rwna bagwi o live video norok bai baksa ang gwdal kha. So norok jara nuknai, norokni thani abono koimung tongnai, puila no share khlai rwdi video no je mansak, tamoni hingkhe YouTube twi live phaikhe kwbangma borokno hoitoba saimanya, haini bagwi. So, puila no chwng jotono confuse tongmani jeta chwng buphuruk o, tamoni hintai buphuruk chini o je lockdown abo painai, eba khe buphuruk chini o lockdown teibo barinai, eba khe ba lockdown taisa rwjaknai, abono twi chwng jotono confuse wngwi tonglaimani. So, finally chini Prime Minister tini phungni 10 ta o saklai rijak kha jeta lockdown bwskangni masni 3rd May jora, still 3rd May jora tongnai. Phiya khe ba kichu kichu state, kaisa kainwi state, je jaga state o 20 tarikni bisingo jodi kunu dhoroner hotspot kwrwi hwnkhe, eba khe ba 20 tarikni bisingo jodi kunu state rogo abo twi hai kunu dhoroner corona ni crisis eba khe case kwbang nukjakya hwnkhe o state rogo jaga, kichu kichu jaga borokno sar rwjaknai hwnwi. So, abono chwng naising laijak khna, khna bo pura puri babe saklai rwnai, khna tamo tamo tongnai eba khe ba khna tamo tamo ongya abo jotono khna saklai rwjaknai. So, khapangni takhuk tei bukhuk song norok jera tabuk YouTube ano live nugwi tongnai, norokni thani abono koimung, norok jeswk mansa video no share khlai di, jate chini lukurok bo nuknai twi, jate lukurok bo nugwi kisa misa information mannai twi, chini o YouTube ni live video ni bwkhak twi, jehetu norok sai mannang, try khlaio sal brum brum no phai norokno kisa update rwnani, o chini abono twiwi jeta tabuk current situation bahai chini overall India o. Hwnkhe jodi chwng chini Tripura o jodi naikhe tabuk je khoroknwi corona positive manjak mani khoroknwi bo tabuk motamuti kaham kwrwngno tongbaio tei overall jodi chwng naikhe chini North East rogo, chwng tabuk jodi nahar khe chini North East ni bisingo Assam o 29 jon, Mizoram o khoroksa, Meghalaya o khoroksa, Manipur o khoroksa, Arunachal o khoroksa tei chini tini je sokjak sio ang net pack paimani phaimanliya. Ao saimankha nini tamo saka buji manliya. Abono khapangni takhuk tei bukhuk song norokni thani abono koimung norok kisa share khlai rwdi, nwng teisa message delete khlai rwkha Julo. Buji manliya nwng tamo sana naikha. Abono chwng overall twrwk twrwk khe norok tabuk live o gwdalai tongo ang bai. So kha khlaio hai kheno norok live o gwdal phainai norokni bagwi naisingjak. Phiya khe ba abono update rwnai ang puila. Chini overall India o tabuk se jora twi o corona virus abo wngkha chini 10,363 plus aboni se phano kwbang wngwi tongkha. Recover wngkha nini 1036 ni se phano kwbang. Tei death wngkha tabuk se jora twi 339 hai death wngwi thangkha tabuk se jora twi chini India o. Hwnkhe aboni bisingo highest chini Maharashtra o jotoni se kwbang thwikha Maharashtra, jeta Maharashtra o tabuk 2334 hai borok chwng thwimani nukjakha, MP o 604, aboni MP mani Madhya Pradesh do. Bini pore Gujarat, Gujarat o hinkhe 539, aboni yagulo nini Uttar Pradesh 558, abo hai jaga rogo, kwbangma jaga ro abo hai sal thangroro abo barai tongo. Already Gujarat, Maharashtra, tarpore nini Punjab, abo hai jaga ro kichu kichu jaga rokno borok hotspot chihnito khlai paijak. Hinkhe aboni yagulo chwng chini North East ni phaising naikhe to Arunachal o khoroksa, Nagaland o khoroksa, Meghalaya o miyano manjakha, Meghalaya o khoroksa, Manipur o khoroknwi, chini Tripura o khoroknwi, Mizoram o khoroksa tei Assam o 31. Hinkhe India ni ekmatro Sikkim, jeta o Sikkim o simi tabuk corona ni kunu case kwrwi. Chwng jodi abar world ni phaising kisa naharano, jeta chini overall world ni report chini thani jeta tongo. World o tabuksa jora tei 19 lakh 36,754 hai cases chwng overall world o nukjakha. Hinkhe tabuksa jora tei langma chokha jeta o corona virus no manjagwi 1,20,568. Wansugwi naidi khapangni takhuk tei bukhuk song bwswk borok thwikha tabuksa jora tei 1,20,568 hai borok thwikha tabuksa jora tei overall world o. Aboni bisingo recover wngkha 4,59,105 hai borok bo recover wngkha. Mane ek kok sai mano, recover motamoti kaham no wngwi tongo tabuk chini world o, thwimani sai phano. Hwnkhe chwng aboni bisingo US, jeta United States of America, America ni bahai obostha. America o tabuksa jora tei 5,000, sorry, 5,87,173 hai corona ni case nukjakha. Death wngkha tabuksa jora tei 23,644 hai death wngmani chwng nukjakha, ar recover 36,048 hai recover wngwi tongo. Hwnkhe Spain, Spain o tabuksa jora tei 1,72,541 hai borok se nukjakha, death wngkha tabuksa jora tei 18,056 hai. Ar recover wngkha 67,504 hai chwng recover wngmani nukjakha. Italy, jeta Italy o 1,59,560 hai Italy o chwng cases tabuk nukjakha, aboni bisingo recover wngkha 35,436, ar death wngkha 20,465. Tripura o khe bahai tabuk. Bukhuk Julu, Tripura o tabuk kaham kwrwngno tongo. Tripura ni je khoroknwi manjakmani, tabuk borokni obostha motamoti kahamno. Tripura o kunu dhoroner kwtal khlai corona positive case kwrwi. So aboni bagwi norok ta uanadi. Phiyaba uanamani kok hwnkhe abono chwng jeswk mansak social distance maintain khlai tongnanai. Jate chini Tripura o chini sorkar eba khe government je rule rok sai rwnai, o rule rokno chwng follow khlainai, jehetu chini Tripura o jate kunu dhoroner je duijon ni pore tabuksa jora tei kunu dhoroner corona positive chini Tripura o case kwrwi, ar jeta Rajasthan, Mumbai eba khe alka state o chini Tripura ni tongo, borok tabuk sak naijagwi tongo. Overall naikhe chini Tripura o tabuksa jora twi jeta test wngwi tongo, kwbangma lukurokni no test wngkha, aboni bisingo jotoni no negative mankha, je khoroknwi positive, jeta norokno ang age bo saka, khoroksa Madhya Pradesh ni simi jeta chini yango Kanchanpur o je TSR chakri khlainai, tei khoroksa yango Udaipur ni. Hinkhe overall chini Tripura o khoroknwi no tabuk positive case, but twrwk twrwk khe borokni sak tabuk hamwi tongo, borok phainai tei salnwi salthamni yagulo no kaham wngnai hinwi chwng kha khlaio. So, Julo abono nini thani bo koimung tongnai, nwng jeswk mansak video no kisa share khlai rwdi, jehetu YouTube twi nai tongo ba kwbangma lukurok sai maya wngwi mano. Jate bui phano live o phaina tei eba khe ba bui phano easily jate update manna tei, karon chini Kokborok bai ta aswk update rok manthaiya joto jaga rogo. Tamoni hinkhe abono ang nono bo koimung tongnai nini thani bo, jehetu nwng regular nai tongo live rok. So tabuk jodi norokni kunu question tongkhe eba khe ba norokni jodi kunu swngmung tongkhe, norok ano swngwi mano, jera live nugwi tongnai, norokni thani norokni jodi kunu question tongkhe, norok question throw khlai mano, eba khe ba norokni jodi kunu suggestion tongkhe suggestion khlai mano. Hinkhe abono thangte thangte norok bai kok salai tei o kok bo sai rwnai, jeta ani YouTube tabuk norok ano tabuk live nugwi tongnai, ang phainai sal rogo tabukni simi ani YouTube no live phainai, So ang Facebook to norokno already saino rwkha, jeta ang 30 din live phaima glak hwnwi, maje moddhe ani page ni simi ang phainani try khlai tongo. Phiya khe ba ang ani jeta YouTube tongnai, o YouTube ni simi no ang live phainai. Norokni sani abono already ang kwbang saklai rijak, tabuk bo haino hai saklai no rwo. Norok jara nugwi tongnai eba khe ba aboni yagulo jara live nungnai, norokni thani abono request tongnai, norok jara phainai live nungnai, norok YouTube, ani o YouTube account no eba khe ba ani o YouTube account no norok subscribe khlai tongdi, gwdalwi tongdi, jate ang kuno dhoroner o jaga update rwkhe norok mannai tei ang salthangno rwno o jaga lockdown no hindi eba khe ba kuno dhoroner important information jeta chini Tiprasa rokni bagwi kaham, abo hai khe kuno dhoroner important information rok hwnkhe norok to chini Rising Tripura news channel rogo nuguno, hwnkhe news channel ni gana gini ani o YouTube o bo ang norokno update khlai tongo, tamoni hwnkhe norok jara phataro tongnai eba khe ba chini kami amchai rogo jara tongwi tongnai norok bo kisa update manna nango, tamoni chwng jotono sojak tongna nango, tamoni hwnkhe o corona virus tamo abo chwng tabuk bo kebo sai maya kho. Hwnkhe abono khapangni takhuk tei bukhuk song tabuk so jora twi chwng jodi nahar khe, tini phungni 10ta o chini je Prime Minister already saklai rwkha je phainai 3 May eba khe ba bwskang mas ni 3 tarik jora o lockdown cholinai continue, norok jara uansugwi tongnai tabuk je tini ni simi lockdown pai thangkha hwnwi, norok jotono already nugwi mankha na, eba khe ba TV rogo, social media rogo already norok nukha na, eba khe ba jara ang bai followers tongnai, jara ang bai gwdaljak borok bo already nukha na o update je bwskangni 3 tarik no o lockdown khulukjak sinai. Already chwng sai manjak, norokno ang already swkangno update rwi tonijak, tamoni hwnkhe West Bengal 30 tarik jora, nini Punjab, Delhi already 30 tarik jora borok lockdown rwi rijak. Hwnkhe aboni bisingo chwng tabuk chini Tripura o tamo wngnai abo to khna sai mannai eba khe ba khna chini Pradhan Mantri kaisa notice rwnai eba khe ba notification rwnai, tamo tamo off tongnai eba khe ba tamo tamo khula tongnai. Already chini Pradhan Mantri sai tongkha je jarani Jonodhan Jojona ni card tongnai borokno tamni tei rang rok rwjaknai eba khe ba jarani BPL card tongnai borokno Tripura government ni hoite free mairung rwi tongo, ar jarani APL borokno bo free mairung rwnani Tripura government pura puri chaitwi tongo. Hwnkhe norokni jodi abo hai dhoroner kuno dhoroner question norok tongkhe eba khe ba norokni kuno confuse tongkhe, sungjakmung rok tongkhe norok ang bai share khlai mano, ang norokni question ni answer eba khe confusion no dur khlainani ang try khlainai. Tamoni hwnkhe tabuk chini o Tripura o jodi abo hai norok kuno dhoroner problem face khlai khe norok kaisa contact number tabuk jara nugwi tongnai norok note khlai mano, abo wngkha 112. 112 contact number bai norok gwdalwi jodi norokni kuno dhoroner update manna muchungo eba khe ba norokni kuno dhoroner problem tongkhe norok 112 bai norok try khlai mano, 112 bai gwdalwi mano, tei 112 bai bo, 2 bai no norok jeswk mansak chini helpline jeta tongo, helpline bai norok gwdalwi Tripura ni helpline abono 112, ar eba khe ba overall chini India ni naikhe to 101, abo to police helpline number. Norok o helpline number bai bo gwdalwi norokni jodi kuno problem tongkhe norok solve khlai mano. Hwnkhe tai kaisa jeta samanai 20 tarik jora tabuk je lockdown choli tongmani, aboni sai jotoni sai strictly o 20 tarik jora abo government step naharjaknai. So norok jara nungnai, norokni thani abono koimung jeta phainai 3 tarik jora jeta lockdown rwjakha, overall chini India bo lockdown barikha. So abono twiwi norok kisa serious wngdi, haino tabuk 21 din, 21 day tini cross wngkha, phiya khe bo phainai je sal tongnai, mane 3 tarik jora je lockdown tongnai, abo onek strictly wngnai, bishes khe 20 tarik jora. 20 tarik jorani yagulo jodi kunu kunu state no, kaisa kainwi state rokno o lockdown ni under ni simi phataro tonijaknai eba khe tonijakya. Abo central government naikolwi no notice rwnai hwnwi tini Prime Minister already saka. Hwnkhe yango chwng nugwibo mano chini Tripura o jodi kuno amchai rogo mwchaya ma nungya jodi tongkhe, chini para rogo Gondasora hai, abo hai jaga rogo jodi mwchaya ma nungya rok tongkhe, norok norokni je ponchayat tongnai, ponchayat pradhan bai kok sai mano, eba ba norok jara norokni ration dealer tongnai, ration dealer bai kok sai mano, eba khe ba norokni SDM, jara SDM tongnai, SDM rok bai bo norok kok sai mano, jodi norokni para amchaio abo hai khe kunu mwchaya ma nungya tongkhe. Hingkhe gana gini norokno o kok bang sai rwnai norok jara nungnai tabuk jeta 112 jeta helpline number ang norokno saka, o helpline number bo khlai mano. Bonobir Debbarma, miss you friend. Ang nono bo khatango Bonobir, try khlainai ang jesuk mansa lockdown paikhe norok bai malainai. So Bonobir no bo ang koinai, Bonobir share khlai rwdi kisa video no, jate bui bo nungnai tei update wngnai tei. Norok jotono no abono koimung tongnai ani thani je corona virus, o corona virus ni tabuk bo kunu dhoroner medicine rutwi manyakho, eba khe ba vaccine rutugwi manyakho. So aboni bagwi, friend, abo Bonobir, vaccine rutugwi manyakho, haini bai norok jesuk mansa sojak tongdi, tamoni hinkhe o corona virus ni tabuk se jora twi medical eba khe ba kunu dhoroner vaccine rutwi manyakho. So haini bagwi chini je kaisa no o katinani lama abo wngkha social distance maintain khlai tei, tei chwng jesuk mansa lukurokni simi hakchal. Nwng kaham de tongsa friend? Bonobir, ang to kaham kwrwngno tongo, tabukno office ni samung paiwi norok bai kisa live update khlaina hwnwi achukmani, tamoni hinkhe norok jotono ani thani koimung tongo, eba khe ba ang bo norokno hamjagwi jeta live update khlaio, kwbangma lukurokno ani thani koimung tongo, so aboni bai khlaimani. So norok jara nungnai Bonobir no bo koinai video no share khlai rwdi buini thani, jate bui kisa update wngthok. Hingkhe chini Tripura ni kok abono sanai, jodi Tripura bo kunu jaga rok mwchaya ma nungya, abo hai jodi kunu dhoroner mangpili norok nukhe, norokni para amchai rogo norok chini helpline number bai gwdalai mano, eba khe norokni SDM bai norok gwdalai mano, tamoni hinkhe chini CM Relief Fund o already kwbangma rang sal brum brum no kwlaijak eba khe ba phai tongo norok nukna. Chini dopha hamkrai eba khe ba luku hamkrai uansuknai lukurok CM Relief Fund o borok rang donate khlai tongo already no. So chini Chief Minister bo already sajak chini Tripura ni je jesuk mansak borok help khlainai hwnwi. So para amchai rogo jodi abo hai khe kunu dhoroner mangpili jodi norok nukhe je mwchaya ma nungya rok atwi hai khe jodi mangpili norok nukhe norok o SDM ni, norokni amchaini SDM bai norok kwrwngdi. Hingkhe gana gini o kok bang norokno sanai, norok jara ano tabuk live nugwi tongnai, norok buino bo information share khlai manano. Je kunu area o jodi mwchaya ma nungya abo hai khe kunu karone mairung rok manliya eba ba nok hukni abo hai kunu dhoroner mane amchai kunu dhoroner problem wngkhe norok loge loge no police station, norokni gana gini jeta police station tong, police station bai call khlaiwi norok kwrwngdi. Jodi kebo corona related eba khe ba corona case hai nukjagwi tongkha hinkhe bo norok try khlaidi kwrwngna bagwi. Hinkhe chwng already no sai mankha je WHO already no tabuk uanajak, jeta bo already no tini kaisa tweet khlai sai rwkha WHO je abo 2009 o, je 2009 o je swine flu hwnwi chwng khna khna je poultry chamani hai ruk, aro jotono khna khna swine flu hwnwi kaisa ruk. Hinkhe o swine flu rukni sai phano o corona virus dangerous hwnwi already abo WHO declare khlai rwkha. So khapangni takhuk tei bukhuk song, abono norokni thani koimung tongnai, norok je mansak sojak tongdi, tei jesuk mansak norok update manna bagwi ang bai norok kwrwng khe kwrwngwi tongo, ani account ni through tei norok hoitoba subscribe khlaiwi norok gwdalwi tongwi mano, karon ang tabukni simi Facebook live o phaiya kwrwi, ang YouTube live o no phainai, YouTube live twi no ang norok bai kok sanani try khlainai, tamoni hinkhe jeta jesuk mansak norok bai ang YouTube twi no gwdalnai, karon kwbangma lukurokni abono koimung je chwng nukjago, kwbangma lukurokno Facebook use khlaiya, YouTube bai no tongo, para amchai rok bo tabuk YouTube no belai no naio bui, Facebook use khlaio no, so haini bagwi YouTube twi no phaikha. So ang Facebook twi bo phainai, phiya khe ba tabukni tinini simi at least ang YouTube twi phainani ang pura try khlainai, tei YouTube twi no norokno ang jesuk mansa update rwui tongo ani jeta corona related jodi kunu dhoroner cases manjak khe, jemon ang tini norokno chini Prime Minister lockdown bari rwmani no twiwi jeta update samani ang norokno update rwkha. Hingke aboni hai kheno je mansak norok bai ang gwdalnai, norok bo ang bai gwdalwi tongdi, ani o YouTube bai gwdalwi tongkhe no norok bo update mannai, tei ang bo norok jesuk mansak ang norokno chaitongnai chubachu khlaina bagwi. Ar tei kaisa kok, jara phatar hastego kwchajak, chini Tripurani rwng swrwng nanairok, chwng nukjagwi tongo, sal brum brumno norok ang bai gwdalwi tongo. So norokni thani, Facebook khe tangwi phailiya ba waisa phuru phai tong bisa. Actually Facebook tangwi phailiya bolte account to 30 din ni bai block wngjak do, hinkhe ang account twi phaimiya wngwi thangkha. Hinkhe ani je page tongnai, o page twi bo ang phaina hwn phano, ani problem o, hani bagwi ang Facebook twi live phai maliya. Mani tamo hintai yokya, tabuk YouTube no kaisa lama tongsio norok bai gwdalnani. So haini bagwi YouTube bai no gwdalwi tongo. Karon ang bo naio je jeswk mansak norokno update khlaina bagwi. Hani bagwi ang already Facebook o post khlai rijak, jeta ang o tariko ang live phainai tei time bo rwi rijak. Hai, kaham de tong. Abono ang already YouTube o live o phainai hwnwi ang norokno Facebook o ba update twi rijak. Haini bagwi ang jodi kunu dhoronor latest information nagwi Facebook twi phaiya phano update tang Facebook o rwi rwo, phiya ba gana gini ang YouTube twi no live phainai, tamoni khe YouTube twi live phaikhe norok khorang bo kaham kwrwng kheno khwnago, tei norokni question rokbo nanani subida wngo. So norokni jodi kunu dhoronor swngmung tongkhe swngwi mano, tamoni hinkhe jeta lockdown already no phainai mas ni 3 tarik jora abo barwi rwjakha. Chini abo khna kaisa notice nokhornai, khe khna je notification nokhornai, o notification nokhor khe, o notification ni through te ang norokno sai rwnai je o lockdown o tamo tamo kwlainai, eba khe tamo tamo khula tongnai, tamo tamo khulukya tongya. Abo jotono norok bai ang sanai, norok je mansak ani o channel bai gwdalna hwnkhe norok subscribe khlai tongdi. Jeswk mansak norok jodi share khlaina muchungkhe share bo khlai mano, norokni ichha abo. Hwnkhe norok abono norokni thani koimung tongnai. Tabuk je phainai 20 tarik jora, at least 20 tarik jora chwng nokni simi ta nokhordi, jotono jeswk mansak. Jodi phatar haste tongkhe phatar haste o, agulio khe agulio, abo khe para amchai khe to para amchai no je je jaga o tong, o jaga o no tongdi, tai ta nokhornani chaitukdi, tamoni hinkhe o jora o bwswk uanama singsa case chwng nugo, abo belai no uanama singsa, tamoni hinkhe o corona virus ni tabuk bo bithi nokhorwi o. So khapangni takhuk tei bukhuk song, norok ma kirinai eba khe ma uansuknai, jehetu o virus bahai khe chini tabuk sal thangrwrwk chini Bharat ha kotoro overall world o lukurokni langma nagwi tong. Tei kaisa kok norokni thani tongnai, norok je mansak mask use khlaidi, jeswk mansak mask use khlaikhe norokni bagwi chanai, karon o virus nobaro 4 ghonta jora tei kwthang tongwi mano hwnwi chwng sai mano. So norok jeswk mansak mask use khlaidi, must be, ar hand wash no norok daily no khlaio, abo to ang tei kwtal khlai norokno sana nangya. So khapangni takhuk tei bukhuk song update to abono to thangte thangte teisa norokno sai kwlai thango. Chini North East ni update wngkha Arunachal Pradesh o khoroksa, Nagaland o khoroksa, Meghalaya o miya no kwtal khoroksa, Manipur o khoroknwi, Assam o 31, 31, tarpore Mizoram o khoroksa tei chini Tripura o khoroknwi. Aboni yagulo chwng India ni jotoni se state ni bisingo Delhi 1510, Tamil Nadu 1173, Rajasthan 873, Maharashtra jotoni se kwbang 2334, Gujarat 539, Uttar Pradesh 558, ar total chini India no khe 10,000 already cross wngwi thangkha, thik ase? Aboni bisingo recover bo 1000 cross wngkha, ar death tabuk se jora tei 3000 motamoti wngwi thangkha. Ar world ni phaising jodi chwng nahar khe 19,36,754 hai chwng world o total case. Hwnkhe death wngkha 1,20,568 hai borok death wngwi thangkha. Hwnkhe 4059, tarpore nini 1015 hai recover wngwi thangkha. So khapangni takhuk tei bukhuk song tinini bagwi live aswkno, norokno jotono no Buisuni kha kaham yapharo, Goria mwtaini kha kaham yapharo, Goria mwtai tabuk jotono chwng nogo tonglai ma palilainai, nokni simi jeswk mansa nokhorya karwi, tei o Buisu salobo norok je mansa nogo tongwino palilaidi, tei gana gini tini bisi kwtal bo sai mano Bangla rokni, so jotono no kha kaham yapharwi julo nono bo hambai nono belai kheno. So jotono no ang Buisuni kha kaham yapharwi, Goria mwtaini kha kaham yapharwi kha khlaio. Chini Baba Goria chini bagwi kaham kwrwngno naharwi phainai taklai bisio je corona virus, o corona virus ni simi chwngno katinai, kati rwnani bo pura chaitungnai. Norok bo jeswk mansak sojak tongdi, karon norok jotono sai mano, o virus ni simi katina hwnkhe kaisano lama, abo wngkha sojak tongthai. Sojak tongkheno o virus ni simi chwng kati mano, tei jeswk mansak chwng o virus ni simi katina bagwi social distance maintain khlaiwi, eba khe ba nangkukmani chini manwirok chanani. Which language you speaking? SBR vlog Bijay. Actually, ये Kokborok language है, nwng bujiglak, maybe आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। So, abono norok jara nugwi tongnai khapangni takhuk tei bukhuk song YouTube twi jara no live nugwi tongnai, norokni thani abono koimung tongnai, norok jeswk mansak rule regulation follow khlai di, ar jodi kuno dhoroner norokni problem wngwi tongkhe, norok ani contact number to already tongo no norokni thani, norok ani contact number bai gwdal mano. Tei norok jodi help manna muchukhe, corona related kuno dhoroner 112, okay, abo wngkha helpline number, thik ase? 112 abo wngkha corona ni helpline number, norok 112 bai norok gwdalwi norokni jodi kuno dhoroner corona related emergency wngwi tongkhe norok o jaga o gwdalwi mano. Ar emnite jodi kuno dhoroner problem wngwi tongkhe, jodi kebo Agartala o tongwi jodi nok bara rokni problem eba tongna chanani kuno problem wngwi tongkhe, norok gwdalwi mano, chwng bai kok salai mano norok. I am from India, Hyderabad. Thank you. I am from Tripura. ये त्रिपुरा का local language है, आपको समझ में नहीं आ रहा होगा शायद, क्योंकि आप तो हैदराबाद के हैं। So, ये हमारा Kokborok language है, जो त्रिपुरा का state language है। So, khapangni takhuk tei bukhuk song live o tei borok gwdal kha. So, norokno belai kheno hambai yapharo jara live o tabuk twrwk twrwk khe gwdalwi tongnai. Chwng actually tini corona virus hindi eba khe ba lockdown no twiwi chwng kok sai tongo. Ang khna haino hai kok saphinai, abono twiwi no norokno haini baino koimung tongnai, norok jara tabuk live o phaikha. Chwng already ani o video o ang update rwkha, chini Tripura ni bahai obostha, chini world ni bahai obostha, tei lockdown je bwskangni 3 tarik jora bari rijakha, abono twibo ang norokno sakha. Tarpore je abo 20 tarik ni pore uansukjaknai tamo tamo off, eba khe tamo tamo off tongya, abo khna kaisa notice rwjaknai chini Prime Minister ni simi, khna kaisa notice rwjaknai je tamo tamo off tongnai, tamo tamo khula tongnai, abo jotono detail ang norokno khna haino hai sarikni 6:30 ni pore ang YouTube o live phainai. YouTube o live phaiwi ang norokno sanani try khlainai je khna chini je Prime Minister tamo tamo bondo tongnai, tamo tamo khula tongnai o lockdown ni jorao, o lockdown ni jorao aborokno twiwi norok ang detail discuss khna ang khlainai. So tabuk sok jora twi aswkno pairwnai phiya khe ba, live pairwna swkang jodi norokni kuno dhoroner question tongkhe, eba khe norokni jodi keboni kuno information nana muchukhe ba swngmung tongkhe norok swngwi mano. Ang norokni kisa tei 3 minute hai norok bai live o tongo. So norokni jodi keboni question tongkhe swngdi, ang kisa twi rwi nagana. Abono norokni jodi keboni kuno question tongkhe norok swngwi mano. Khapangni takhuk tei bukhuk song aswk tei wana thai to kwrwi, jehetu chini India o bo abo sal thangrok barwi no tongo. Chini Tripura o bo tabuk se jora tei duita case. Overall chini India o tabuk Sikkim, jeta Sikkim simi no bad, o Sikkim no bade tei kuno jaga o corona manjakya abo hai kuno state kwrwi kha. Chini Tripura o to already khoroknwi norok jotono sai mano. So khaklaio taklai bisio chini Baba Goria chini bagwi kaham kwrwngno tuano. Eba khe ba norok jara taklai Busu thangnai bisi hai khe nok rok guri manliya, nogo nogo thangwi manliya. Chwng phainai bisio haino hai teisa malai phinai. Phiya ba taklai bisio chwng jebabe tonglaikha, jeswk khai khe aswk kosto khlai tonglaikha. Dol bai dol malai lai miya, eba khe ba nwng nini malainai borok bai malai miya, kebo khe ba business plan tongo, job ni plan tongo, kebo success wngwi manliya, khlai manliya, corona ni bagwi eba khe lockdown ni bagwi. So norok tabuk nogo achugwi achugwi planning khlai lai di je bwskangni next year chwng bahai khe abono growth khlainai, aborokno chwng plan ma khlai lainai. Tei bwskangni sal rogo bahai khe chwng overcome khlainai, abo bo chwng plan ma khlainai. Hwnkhe o jorao chwng kunu dhoroner political kwchak, kosom, kuphur, bo BJP, CPM, Congress, IPFT, abo hai hwnliya karwi chwng khoroksa tei khoroksano chubachu khlainani bwskango ma phainai. Tei jara bikhra mwchaya ma nwngya, aborokno chwng ma chubalainai. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song tinini bagwi live aswkno. Norok jodi teibo update manna muchungwi tongkhe ani YouTube channel eba kheba ani o YouTube account no norok subscribe khlai rwdi, eba kheba norok teibo update naina bagwi chini Rising Tripura News channel abo bo norok follow khlai mano. Aboni gana gini ani je personal YouTube account abo bo norok subscribe khlai tongdi, jate phainai sal rogo norok bai kok sai mani khana. Khana belai no important sal, abono tei ang discuss khlainai. So, aboni bagwi tinini bagwi aswk jora tei kok salai norokno kha kaham yapharwi, norok jotono kaham kwrwng khe tongdi, jotono nogo tongdi, safe tongdi, tei jotono tongthok laiwi nijini nokni, nijini nukhungni ama baba song bai kok salai lai tongdi. Aswkno sai tinini bagwi live video o jagano paisingnai. Khulumkha.